Salibonani balandeli, nguClement Magwaza ehamba leqembu lemaCray Super Sound. Abantu bakithi salibingelela lonke kuzindawo zonke, kuyilanga lenjabulo enkulu namhlanje. Sisendaweni yaseMbalabala, sijabule kakhulu, siyakholisa ku-birthday kaSibusiso Sibanda. Ingane kaNgalabezi, uNgalabezi from phansi khona le ndaweni yaseMletsha. Sithi namhlanje siyamjabulela umntwana senza 12 years ngokukhula kwabe. Sithi khula uzikhukho beSibusiso, sibone izifundo zakho, sibone into yakho, sibone konke ithalente lakho lenza, ngoba umfana othanda ukujayiva kakhulu. So namhlanje simenzele ibirthday enkulu kakhulu. Sibonga ubaba uNgalabezi kakhulu. Sithi umfana sithi kakhule kakhulu Bhoza, ungamvimbeli ithalente lakhe ngoba umfana othanda ukujayiva. So silaye namhlanje lapha, siyajabula uSibusiso Sibanda laphana ehamba lo minenhle laphana umimiza abafana abajayiva kakhulu. Lo bafana umfana omncane kakhulu ojayiva kakhulu. Siyakholisa kakhulu, sithi iMaCray Super Sound siyabonga kakhulu injabulo yakho namhlanje siku-birthday yakhe. Siyalidla ikheke nantiyana laphana. Sesikhangela ukuthi manje ikheke lizasikwa kathesi, abantu bethwele incezu laphana, kube mnandi kube njalo. Ngisithi yebhoza danke Ebeneza. Siyabonga Ngalabezi, sithi namhlanje umfana uyakhula. Namhlanje simsuse from phansi koBulawayo, sathi no, asiyenzele ibirthday koBulawayo, kodwa namhlanje sayenzela eMagosini ekhaya, sendaweni yaseMbalabala namhlanje lapha esenzela khona ibirthday kaSibusiso. Okungaziwa umuntu ukuthi kathi namhle abantu laba iMaCray Super Sound eMbalabala bafike njani, kodwa namhlanje siseMbalabala. Akuphakamise izandla khona bekubone, limtsheleni izandla madodana. Limtshayela izandla laphana. Okokugcina sithi khona indoda i-umbrella, ake limnikeze i-umbrella simethwe i-umbrella umfana ukuthi ekwazi ukuthi indoda kuthiwa i-umbrella, limenzele i-umbrella masinya. Phangisa vuma umbrella, ngoba ingoma iyasho ithi yona indoda i-umbrella, umfana i-umbrella. Simthembe kakhulu ekujayiveni kuMaCray laphana, umfana ehamba lomimiza. Sithi khona sisebenza sigebengu, ake limnike i-umbrella, ake limnike i-umbrella. Right, siyabonga bakithi laphana, simtshaleni njalo uSibusiso Dawini Sibanda laphana. Umfana webhoza. Bakithi akululanga njalo isuza kaThesu ukuthi sibizele ikheke elingaka elimahara, sibizele lebhendi mahara. It's not easy bakithi. Lemtshaleni uNgalabezi izandla kokugcina bakithi. Right, Sibusiso, le ndaba ezelo ubaba wakho umfanami emdlulu wami indaba enkulu kakhulu ayithi. Uyazi ukuthi ubaba ukuthandile njalo lokho sakuthanda nje. Uqathele ukuthi ukhule hlonipha, ukhule uzwana nabanye abangani bakho. Athi hambe endlela eqondile mfana, manje yamagama engakunikeza wona, funda uqede isikolo sakho, ithalente lakho lisebenzise kuMaCray Super Sound. Vele ungayekeli mfanami, akela zichaye. Indoda yini limtshayele izandla yakwazi. So siyabonga bakithi, mina vele kwame kulandlela lapha Ngalabezi lapho khona mdala mina zidandela ikheke. So ungasenani ke ikheke mama omkhulu siyamdlela la ikheke Sikhathana siyamdlela namhlanje uNgalabezi. vele siyamdlela mdala lapho khona vele sesibudlela ikheke lapha. Kufanele niyisikele kuNgalabezi ngimdlele. Ikheke hayi sizakwenza nje ukuthi uzamdlela. Sithi thina hayi ikheke leli nje bezomdlela thina elikangalabezi sizalisika ikheke lihambe liyefika endlini, umfana ehambela lethi baba ikheke lakhe until ubaba ezebuya ethwele ikheke lakhe linjani likhona. Right, siyabonga mama, sisikele ikheke laphana, usikele ikheke laphana. Mafala ingoma ekheke, cela ingoma ekheke. DJ Baba DJ sondela lapha DJ. Bese ancane DJ, bese ancane DJ upakele lapho zichaye. Yena le khona ingami. Right, usika lo bani kahle. Usika lo bani. Mapana. Kambe tanga. Izandla madoda,
then cameraman ile sivelela ngathi siyavelela ngani. Uyasika lo nomini. Yeah, wasika lo nomini. Khuluma ufambe ngapha. Yabona ukuphumela lapha. Hayi mana. Karo sonjala buka ngalo dalimela. Uzwa ngani? Isibambe kanjani? Hayi baba lapho DJ. Baba lapho DJ. Right, siyabonga bakithi laphana thina singabantu labana abathi kwesikhathi konke ukudla singakakudli bakithi siqala sibonga umdala yithi singathatha ama shortcut usibusiso ngoba usibusiso ngavusi chapter sakani asikodamsana amakhanda bakithi sibonga ukuthi umkhuleko usisikhekele. Siyabonga igameni likayiselezo dalo moyo ngcwele ukusithembela lesi sikhathi. Sithi ngalesi sibusiso baba kusibusisele lesi sidlo waba esihle wekheke elikasibusiso sibanda ngalesi sikhathi thena iminyaka eyi-12 umwendile bakithi. Sicela naye aza khokho singangesishela amathembu esakho. Right, Madam Boss, ithuba lapho ke la majaha sicela ke ukuthi thina sibe sisikele ikhekhe. DJ ubere ngibona phala kubancane indoda umbrella. Indoda umbrella. Mbona ngibambile umbrella. Umbrella bayibambi. Right. Thina ke sizamemezela ke mase sokusekelelwa ke ikhekhe laphana. DJ already. Right, thina ke lapho umimisa lapha lephethe usibusiso bakithi. Hawu laphela ikhekhe lenkosi. Laphela ikhekhe lenkosi. Hawu laphela ikhekhe lenkosi. Baphethe nto bona phela bakithi lapha izweni ikhekhe. Izweni ikhekhe lenkosi yami. Izweni ikhekhe bathi. Singani? Ngalisana lizwela. Izweni ikhekhe bakithi. Asithele izandla bakithi ikhekhe isiko lapha. Yasikwa lapha ikhekhe. Yasikwa lapha ikhekhe. Sika lekhekhe. Bakithi. Alina chance ikhekhe lamdala. Lapha balilindile. Lapha balilindile. Akuta bajalo basiki ikhekhe bakithi. Ala phele ikhekhe lenkosi. Izweni ikhekhe bakithi. Ala phele ikhekhe lenkosi. Asisabela lesike bakithi. Standelo na thina manje. Standelo ni ikhekhe. Sika lekhekhe standelo. Standelo ni ikhekhe.